You know, we have in our midst, and you know who, right? A legendary icon, a poet, a singer, a musician, one of the finest gentlemen in Nagaland, the voice of the people, the voice for the downtrodden, the voice for the orphan, the voice for the widowers, the voice for Pfutsero. And you know who he is? Can you guess? Can you give me the name? You are so right. Methanile Jüthakhrie. Okay, he's been with us. He has been a lyricist genius. He has been every one of our favorite. He's been my favorite. He's been your grandpa's favorite. He's been your father's favorite and your mother's favorite. Back in the days when we have to compare, he is none less than Elvis Presley. We have the iconic Silas Kikon. We have Dean Sinatra. We have Dean Martins. But who do we have, Nagaland? Whom do we have, Nagaland? We have Methanile! Are we supposed to be proud? Are we supposed to be proud, ladies and gentlemen? Am I asking you the wrong question? Are we not proud of Methanile Jüthakhrie? Ladies and gentlemen, I present you, and it is my honor and utmost honor that we have here. If he been an Englishman, he would have been knighted by the Queen of England as Sir Methanile Jüthakhrie. Sir, please kindly take your time. It's an honor to meet you, sir. And before they perform, the Galo Society, they have organized an award, that is Galos Citizen Award, and we would like to honor him with that. But before that, if you ever know Sir Methanile Jüthakhrie, he is the man of the year, 1983. Ura Academy, they have acknowledged him as the best man of the year, and also he was TK Kihuimia, okay? Sir, we are happy to have you here, but I think we are better fans than the Kihuimia. More than, right? We are the biggest fan of Methanile. Much more than the Kihuimia. Right? He received the Man of the Year award from TKL Students Union, 1989. And he is also awarded the Governor's Award in the year 2023. And you may not have known this, but I will tell you. Back in the year 2023, he performed in front of the toughest Prime Minister of India, Atal Bihari Vajpayee. All right? Back in 2000, when he received the Governor's Award. And he is also awarded so many achievements. I can't finish off tonight. Okay, all right? So, let us all give for Methanile Jüthakhrie! Now we will have a little token of appreciation from Galo Society to our dear sir, the Citizen Award from Galo Society. Hello, Pfutsero manu khan. Ami Naga manu khan sob janibole para kotha te kotha kobo aji. Bura buri khan bi, bosti manu khan bi sob para laga kotha, Nagamese te kotha kobo de. Aji Ishwar morom para din iman bhal di kene ami khan yate jama kuri lose. First tu Ishwar ke thanks dise, aru apuni khan sob ke bi thanks dise. Aru itu program kuri dia Kalos khan ke bi thanks dise. Aru ami khan laga band Dikolok khan ke bi thanks dise. Aru Zewar Kra Society ke bi thanks dise. Aru ami khan laga guest of honor, Sir Doctor Nisato ke bi thanks dise. Aru ami khan laga Chakhesang Mother Association laga president ke bi thanks dise. Aru specially ami ke hodai modot kuri dia khan Doctor Wendy Chokapho, Ato Kapho, Asa Lusu, Diethozo Khape, itu khan ke bi thanks janai di ase. Aru apuni khan ke sob ke salam di ase dei. Aji moi bishi khushi pai ase yate ahia tu. Hoile bi ek kisim tu ami bishi mon bikhai thakise. Kile mane, this is my last concert at Pfutsero. Itu last concert kobo pare. Itu karne ami bishi mon bikhai thakise. Hoile bi apuni khan ke dikha dia tu ami bishi mon dangor ase, bishi khushi paise dei. Itu gana aru damali, itu olop mili jabo de, bia napabi. Acha, Naro Trala. Thank you. Thik kobole napare ase de. Acha, gana shuru hobo de. Thank you.